Lapha-ke esibhedlela siku-private doctor, nawo la uyagula. Kutholakala ukuthi amaphilisi wonke la anatha asomaphilisi a-right. So this private doctor is doing ama-test akhe, yabo. Ngena mama, ngena, ungamgezisi, is doing ama-test akhe and hayi, ungemuva kuzokhulu, ngena ungemuva kukhulu, enza ama-test akhe lapho gogo. So kufuneka imali bakwethu, u-private doctor, doctor khona, we should appreciate the staff. So kufuneka izimali, ama-test amatsha siyafaka njalo, ngibona sephela, somele ngifake so Ningaphumisi Hayi, asikho. So gogo Rose, akutsho uqase njani Rose ukugijimisa ube isikhathi bani? Private specialist ngoba ngake kwakuyikuthi ngibili lama-test, imali yadingakala, yasithakala namhlanje ngibuya ngamnawo omsebenzisa specialist manje. So sokufuneka izimali ezama-test, ezama-treatment. Khathesi kade belokhu bengilalisile ukuthi kube njani ngize ngibhadale imali khona beyandiama anti ngandihlala ngitshela odokotela labo bangiqedisa ngiphose ngapha. Udokotela uhlwayela imithetha wonke amaphilisi, ngitshela ukuthi nathi amaphilisi angu-30 something ngelanga linalisana nazade ukwenza ukuthi natha natha kho. Ngiyakutshela ukuthi andinatshukela mina. Udokotela wambuza wathi, since wena ukuthi ulokhu bantu umkhuhlane wetshukela, yikho kusokukhonzela konke lezi zinto, amaphilisi etshukela manje ungasanathi amaphilisi onke lapho, sengikuqalisa-ke mina konke lokhu. So imali udokotela ayifuna yi-265. Yanamuhla? Eyanamuhla kuphela. Ikade lokhu bengigcinile ukuthi khona ngize nginjani kube le mali sekubuye i-well-wisher uDumisani and ugujile umama wakhe last week, nguye sekhiphe i-100 ukuthi ngikathi kufakwa sike ngifakele i-drip yesithungu, bazamfake inyanga yakhe. Kufuneka kuthiwa three. Three. Lesiphila lesomele umbizinesi lana. Bezofake. Siyabonga ukuthi cela ukuthi daily sekumele sizaliselwa lesi sibhadalele, ungabhadala zawune ama-details kadokotela, umbhadale direct. Uyavuma udokotela ubhadala direct, u-acceptile i-deposit, waqala bamtreat, so bese wecela. Sasa ukuthi ufuneka i-300 yama-test. Lonke yiko nje around 600, but kungcono ivoice ivule earlier on, 5 hours lapho ungakhulumi. Ukhuluma ukuthi kungcono because thina siyabonga, sizana umanyatha uRose. Umngani wako shuwa, ngibe ngumngani wako ngiphila, ngibe ngumngani wako sengigula, angibe ngumngani wabo ekuthabeni lekukholiseni lakuyo yonke into esiyabe siyenzelana, ayikhona ukuthi Awuzasile, uzasile. Vele sengifikile, uDumisani sengincedile. E-deposit, siyabonga kakhulu. Nxa ungayenza ukuthi usisize, thintana nathi ngokuphansi. Siyabonga. Yeah. Bye bye. Siyabonga la mama ngokuya kwakho lapho uzokukhala khona. Sibonga nalo mama umakethe ababuyile uzoncedisa ukubiza kudokotela wethu. Siyabonga mama. Siyabonga sho.